Assalamualaikum teman-teman. Di video kali ini Rizka, Afifa, dan Rehan akan membuat slime. Bahan-bahannya ada lem glue, sendok, piring, pewarna makanan, dan gom. Sebelum kita bikin, jangan lupa subscribe and like and comment. Ayo langsung kita bikin. Ini kita tuang lem secukupnya. Nanti kakak bilang off ya. Ini kita tuang lemnya. Secukupnya aja, semau kalian. Dah. Setelah itu kita aduk. Kita aduk. Habis itu kita kasih gom. Kita tuang gom beberapa tetes. Dua dah. Kita aduk. Setelah itu kita aduk sampai menggumpal. Wah teman-teman, slime sudah mau jadi. Kita tuangin lagi ya biar gak lengket. Nah. Wah teman-teman, slime sudah jadi. Kalau udah jadi, kita langsung Kasih ke pewarna. pewarna makanan. Wah sudah jadi. Kita satu tetes saja ya. Aduk ke sana. Kak, mana? Oke. Slime sudah jadi. Ini sudah jadi. Ini tidak lengket. Nah, ini juga sebelum kita bikin, sebelum Kita kita udah masuk. bikin. Iya. Wah. Sampai Di sini aja ya videonya. Tonton video kami selanjutnya. Bye bye. Dadah.